السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله التي بنعمه تتم الصالحات، وبذكره تتنزل الرحمات، وبذكر حبيبه محمد تتنزل البركات. والذي قدر الحياة والممات ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على حبيبك ونبيك وصفيك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد أشرف البريات وعلى آله وصحبه السادة القادات والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم القيامة. أما بعد. Yang saya hormati para kiai, para alim, wabil khusus Kiai Haji Mahrus bin Kiai Haji Abdul Malik, pengasuh Pondok Pesantren Al Ihsan Jerngoan, beserta keluarga besar beliau, dan juga sadhâjâ keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathur Razi, terutamaèpon pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah, Kiai Haji Qusay Fathur Razi, dan Kiai Haji Qaffal Fathur Razi, Kiai Haji Qais Fathur Razi, beserta sadhâjâ para kiai, para alim sè rabu pada acara pagi menjelang siang samangkèn. Sè kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, tapè ta' mengurangi hormat bân ta'zim kaulâ kepada sadhâjâ para kiai, para alim. Sè kaulâ hormati sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren Al-Islah, para tokoh masyarakat, segenap aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, terutamaèpon Bapak Kalèbun atau sè mewakili beserta perangkatèpon, para wali santri, para alumni, para pecinta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathur Razi, hadirin hadirat sè kaulâ ajunan, insyaallah èparèngè rahmat sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pagi samangkèn kaulâ ajunan bisa sareng-sareng alèngghi è ka'dinto tempat untuk sareng-sareng memperingati haul Kiai Haji Fathur Razi. Sè diharapkan acara malam, acara siang, acara pagi samangkèn ètarèma oleh Allah dan pahalanya èsampè'aghi kepada beliau Kiai Haji Fathur Razi. Amin ya rabbal alamin. Acara pagi samangkèn jhughân ngèmotaghi kaulâ ajunan bahwasanya kaulâ ajunan nèka bhâkal tèngghâl, kaulâ ajunan nèka camat, èngghi. Camat, calon, kaulâ ajunan nèka bhâkal matè, èngghi. Tinggal nunggu bâkto. Mon dâpa' ka bâkto, bhâkal dâteng malaèkat Izrail ka kaulâ ajunan. Pertanyaannya, apakah ampon siap atau ghi' ta' siap? Ghi' ta' siap, ghi? Jangankan kaulâ ajunan, kaulâ ghi' buru maca kitab Nasaihud Diniyah karya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ghi' suatu saat Nabi Allah Musa nèka didatengi malaikat Izrail. Ètanya oleh Nabi Musa, Bâdâ parlo apa, hèdâ, Izrail dâteng ka engko'?" "Abdhina èpakon oleh Allah untuk nyabut nyabâ ajunan, wahai Nabi Musa." Langsung ètempèlèng sareng Nabi Musa. Pah! Mon kaulâ ajunan ta' bisa, ghi. Ètempèlèng oleh Nabi Musa sampè' èsebbut è dâlem kitab Nasa'i Diniyah, "Hatta kharaja ainah." Sampè' kalowar, copot matana malaèkat Izrail. Ya Allah, sakèng kowat Nabi Musa. Bâli' ka Allah, ètanya oleh Allah, "Ah, kadhi napa? Ampon ècabut nyabâna Musa?" "Ta' bângal abdhina, ya Allah. Abdhina ètempèlèng oleh Musa, ya Allah." "Èngghi, bâli' polè ka Musa. Kabhârraghi ka Musa, apakah poron matè samangkèn atau poron matè 1 juta taon sè bhâkal dâteng?" Dâteng polè malaèkat Izrail ka Nabi, "Boh, dâteng polè," dhâbuna Nabi Musa. "Ta' kapo', ghi." Ponten, kaulâ coma nyampè'aghi dhâbuna Allah ka ajunan, wahai Nabi Allah. Apakah ajunan poron ècabut nyabâ samangkèn, atau ajunan poron ècabut nyabâ lastarèna 1 juta taon sè bhâkal dâteng? Nabi Musa adhâbu, "1 juta taon bhâkal dâteng, matè jhughân." "Èngghi, samangkèn bhâi ta' ponapa." Subhanallah. Tapè mon kaulâ ajunan dâteng malaèkat Izrail ta' nabârâghi. Èngghi, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ta' maju, ta' mundur, meskipun sa'ah. Sa'ah nèka hitungan sè lebbi sakonè' dâri detik. Sèttong detik nèka 10 sa'ah. Subhanallah. Nah, mangkana Nabi ampon nyampè'aghi kepada kaulâ ajunan bahwasannya orèng sè pènter, dhâbuna Nabi, ketika ètanya tentang al-aqyas, "Sèra orèng sè pènter, ya Rasulullah?" Maka Rasulullah nyampè'aghi, "Aktsarukum lil mauti dzikra wa ahsanukum lahu isti'dada." Orèng sè salalu enga' ka, bânnè enga' matè kaulâ ajunan ngambil tasbih, matè, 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 matè. Bânnè. Tapè salalu enga' bahwasanya kaulâ ajunan nèka bhâkal matè. Terus, mempersiapkan kematian dengan amal sè saè. Orèng mon enga' matè, "Ya Allah, abdhina akan matè, ya Allah," maka langsung dzikir ka Allah, nyebbhut nyamana Allah, shalawat ka Nabi Muhammad. Ketika dâteng bâktona sholat, langsung cepet-cepet sholat. Sebab tako' matè, ampon maso' bâktona sholat, ta' sholat, matè dalam keadaan meninggalkan, na'udzubillahi min dzalik. Nèka manfaat enga' matè, sopajâ orèng nèka memperbanyak amal sè sholeh. Dhâbuna Nabi Muhammad, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada, wa'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Kaulâ ajunan nèka beramal untuk akhirat seakan-akan kaulâ ajunan lagghu' nèka bhâkal matè. Mon panjhennengngan, mon ajunan nèka onèng lagghu' bhâkal matè, kadhi napa samangkèn? Memperbanyak to? Adhu, abdhina lagghu' matè. Langsung adzikir. Èngghi maca Al-Qur'an, memperbanyak taat ka Allah, ta' poron maksiat. Ta' poron ngarasanè orèng. Bab samangkèn, ya Allah. Nèka ampon menjadi kebiasaan, ghi. Ngarasanè orèng sè la. Oh, memang nè'mat mon ngarasanè orèng, ghi. Ta' karasa, sajhâm 2 jhâm ta' karasa. Maca Al-Qur'an 5 mennit ngantok pon. Subhanallah. Padahal rogi kaulâ ajunan mon ngarasanè orèng nèka rogi. Amal ibadah kaulâ ajunan, kaulâ ajunan sè ibadah, sè ngarassa'aghi pahala orèng laèn. Sabâb orèng sè kaulâ ajunan èngghi bicarakan sè èrasanè ollè kaulâ ajunan è hari kiamat bhâkal nontot ka Allah. "Ya Allah, abdhina èrasanè ollè orèng nèka, ya Allah." Maka pahala dhâri amal ibadah kaulâ ajunan èngghi èberri'aghi ka orèng laèn. Kaulâ ajunan sè kalesso, èngghi, tapè ta' ghâdhuwân pahala. Subhanallah. Mangkana enga' ka matè, èmot ka matè nèka membuat kaulâ ajunan insyaallah memperbanyak taat. Sehingga kaulâ ajunan jhughân ta' poron maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka èsebbhut orèng sè pènter ollè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lèsan kaulâ ajunan nèka akan èangghuy ollè kaulâ ajunan untuk memperbanyak taat ka Allah. Mon bâdâ orèng sè ngarasanè orèng è adâ'ân panjhennengngan, Pa', Bu, nèka bapa'-bapa' coma sakonè' nèka, ghi. Pola sè laèn bâdâ è Sorbhâjâ nèka. È Sorbhâjâ dâteng ka kanto. Ibu-ibu bânnya', masyaallah nèka. Atau pola penduduk ka'dinto bânnya' sè binè' pola ghi. Èngghi. Oh, mangkana ghi. Lakè'en sobung. Adâ'. Nah. Èngghi, nèka panitia bakal menjalankan kotak amal, èngghi. Menjalankan kotak amal untuk menyempurna'aghi pembangunan masjid. Nah, nèka termasuk amal soleh kaulâ ajunan. Mon ghâdhuwân obâng jhâ' cerrè', orèng cerrè' cepet matè. Mon orèng sè lambâ' nèka lanjhâng omor. Orèng sè lambâ' lanjhâng omor. Èngghi mon bâdâ obâng 50.000, 100.000, maso'aghi ka kotak amal sè bakal dijalankan oleh panitia. Pernah bâdâ na'-kana' ngodâ dâteng ka Nabi Musa, "Ya Nabi Allah, abdhina lagghu' akan akad nikah akaluwarga, abdhina ngonjhâng ajunan, ya Nabi Allah." "Èngghi, siap. Engko' dâteng, insyaallah," dhâbuna Nabi Musa alaihissalam. Salastarè kalowar na'-kana' ngodâ nèka, maso' malaèkat Izrail. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Bâdâ apa, Izrail?" "Èngghi abdhina èpakon oleh Allah untuk nyabut nyabâ na'-kana' ngodâ sè ghi' bhuru maso'. Ta' sempat kawin lagghu' nèka. Ta' sempat akad nikah. Matè malem samangkèn," dhâbuna Izrail. Ya Allah, nèser dhâbuna Nabi Musa, matè dalam keadaan jomblo. Orèng odi' jomblo nèka orèng sè jhubâ', èngghi. Meskipun ghântheng, kenapa ta' paju? Èngghi. Mon matè dalam keadaan jomblo, ah, nèka mayit sè jhubâ', dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghu-lagghu Nabi Allah Musa pagghun dâteng ka compo' na'-kana' ngodâ nèka, ternyata ghi' odi'. Loh, ma' ghi' odi'? Apa Izrail sala alamat, èngghi? Atau bâdâ lagu Ke Mana, Ke Mana, Ke Mana, Ayo? Oh, hafal mon lagu, ghi. Atau Izrail ngomong? Masa Izrail ngomong, ghi? Lastarè 10 taon, na'-kana' ngodâ nèka ghi' odi', ampon ghâdhuwân pottra, dâteng polè Izrail. Langsung Nabi Allah Musa ngamok, "He Izrail, hèdâ malaèkat ko' ngomong, èngghi, ko' bohong hèdâ nèka." Maka dhâbuna Izrail, "Ta' bisa. Abdhina malaèkat nèka ta' bisa maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Èmottaghi oleh Nabi Allah Musa, "Oh, èngghi, abdhina èmot, wahai Nabi Allah Musa. Aslina, ketika na'-kana' ngodâ nèka maso' ka compo', abdhina akan nyabut nyabâ na'-kana' ngodâ nèka, ternyata kalowar polè sodako separo dari hartanya di jalan Allah." Allah nèka palèng lebur ka orèng sè lambâ'. Palèng ta' kasokan ka orèng sè mangkana jhâ' rè'. Padahal mon kaulâ ajunan belajar ilmu tauhid, èngghi bâdâ kapastè'anna Allah sè nyamana qada, bâdâ kapastè'anna Allah sè nyamana qadar, èngghi. Qada nèka sè è Lauhil Mahfud bisa berubah. Tapè mon ampon menjadi qadar, ampon è tangan malaèkat, nèka biyasa ta' bisa berubah. 99,99% ta' bisa berubah. Tapè jhâ' kaloppaèn bâdâ sè nyamana iradah. "Idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Nèka qadar, takdir Allah sè ampon bâdâ è tangan malaèkat èobâ oleh Allah dengan sifat Allah sè nyamana iradah, sehingga na'-kana' ngodâ nèka batal matè pagghun karna lambâ'. Coba mon cerrè', èngghi, matè. Mangkana jhâ' rè'-cerrè'. Ayo, Bu, kotak èisi, Bu, ghi. Èngghi, mon ta' ghâdhuwân obâng, maso'aghi HP ta' ponapa, ghi. Maso'aghi anting-anting ta' ponapa, ghi. Asal jhâ' imitasi, Bu, ghi. Mumpung bâdâ masjid, mumpung obâng kaulâ ajunan nèka kalowar è jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Obâng èsombangaghi, obâng sè èsombangaghi nèka bakal terima kasih ka kaulâ ajunan è hari kiamat. Kapangghi sareng kaulâ ajunan è hari kiamat. Obâng nèka bakal adhâbu ka kaulâ ajunan, "Kuntu qalilan fakatsartani." Engko' nèka dhâbuna obâng, aslina sakonè' coma 100.000. Tapè ketika ajunan sombangaghi untuk masjid, engko' nèka menjadi bânnya', bakal èbayar oleh Allah. Jhâ' tako'. Nèka sè ajhânjhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah bisa èbayar sampè' 700 kali lipat. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa dilipatgandakan, èghântè 100.000 bisa èghântè oleh Allah sampè' 70 juta, Bu. Jhâ' tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bisa lebih. Ayat selanjutnya, "Wallahu yudha'ifu liman yasha'." Allah bisa melipatgandakan lebih bânnya'. Orèng nyombang 100.000 bisa èbayar 100 juta bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon poron balasan sè bânnya' dâri Allah, nyombang bânnya'. Mon 1.000, ghi 3.000 èbales oleh Allah, ghi. Mon 100.000 bisa 70 juta, ghi. Orèng sè sodako nèka ta' bakal miskin. Subhanallah. Nèka sè partama. Sè kedua, obâng nèka bakal adhâbu ka kaulâ ajunan, "Kuntu faniyan fa abqaitani." Engko' nèka aslina hancur, binasa, habis. Kaulâ ajunan ghâdhuwân obâng 100.000, èngghi. Ngobângè bèbè' songkem. Onèng bèbè' songkem sampèyan? Èngghi asli Sampang nèka, ghi. Ngobângè bèbè' songkem. Kaulâ ajunan adhâ'âr bèbè' songkem nèka sajhâm 2 jhâm. Habis obâng nèka, selesai, sobung polè. Tapè mon disodakohkan di jalan Allah, obâng nèka pagghun bâdâ sampè' hari kiamat. Pènter ajunan nèka, ghi. Mon nyombang ka pembangunan pondok pesantren, pembangunan masjid, alhamdulillah, nèka jhughân bakal menjadi amal soleh kaulâ ajunan. Coba mon kaulâ ajunan maca Al-Qur'an, nèka. Mon maca nèka maca Al-Qur'an, jhâ' maca Google. Oh, pas ngalowaraghi tulisan èsebbhut tesis, abbhu, rèpot. La ilaha illallah. È dâlem Al-Qur'an èsebbhut orèng sè ghi' buru maso' kobhur nèka adhâbu, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas." Ya Allah, seandainya ajunan tunda kematian abdhina, ya Allah, meskipun cuma sakejjhâ', ya Allah. Apa sè bakal èlakowaghi oleh orèng tersebut mon orèng tersebut odi' polè? Fa asaddaqa, langsung sodako. Sè èlakowaghi langsung sodako. Kenapa? Dhâbuna ahli tafsir, orèng nèka ketika odi' pernah sodako, maka ketika tèngghâl omor, pahala pertama kali sè èparèng onèng oleh Allah è kobhur adalah pahala sodako. Nèngalè pahala sodako sè luar biasa, ya Allah. Mon onèng abdhina pahala sodako rajâ nga' nèka, ya Allah, Abdhina sodako terros, ya Allah. Mon bisa odi' polè abdhina, ya Allah, supaya abdhina nèka bisa. Mangkana mumpung ghi' odi', Bu, ghi. Kota ampon jhâlân nèka. Mangkana mumpung ghi' sodako, jhâ'. Oh, bânnya' manfaat sodako. Mon membahas masalah manfaat sodako, èngghi kota ampon ghi bakal selesai nèka, ampon asarè pon. Bahas masalah tentang kematian, ghi. Kaulâ ajunan nèka bakal matè. Maka kaulâ ajunan mumpung ghi' odi' memperbanyak amal untuk, sebab dhâbuna Nabi Muhammad, "Yatba'ul mayyit ila qabrihi thalath." Sè ngèrèng mayyit ka kobhur nèka bâdâ. Enga' calon bupati Sampang sanapa? Tello' jhughân, ghi. Oh, ghi. Bâdâ, ahluhu wa maluhu wa amaluh. Keluarga, harta, amal. Duwâ' nèka palèman, keluarga sareng harta palèman, amal sè ngancanè kaulâ ajunan è kobhur, dhâbuna Nabi. Mon amal nèka amal sè saè, amal sè soleh, amal nèka berwujud cahaya sè tèra', sè bâuna ro'om. Sehingga kaulâ ajunan bakal atanya ka sosok nèka, "Sèra sampèyan nèka?" Karena kaulâ nèka ta' pernah nèngalè sosok sè seindah sampèyan, sero'om sampèyan. Amal nèka bakal nyampè'aghi ka kaulâ ajunan. Abdhina amal ajunan ketika ajunan ghi' odi' è dhunnya. Maka ketika ajunan tèngghâl omor, Allah makon abdhina untuk ngancanè ajunan sampè' hari kiamat. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan, amin. Sehingga kaulâ ajunan bakal, dhâbuna Nabi Muhammad, orèng nèka ampon senneng sareng nè'mat kobhur, jhâu lebbi senneng karna èkancani ollè amal sè. Alhamdulillah. Mangkana mumpung ghi' odi' pabânnya' amal sè. Mon kaulâ ajunan ghâdhuwân HP, ghi. Mon bâdâ lèbât orèng sè mencaci maki, orèng sè memfitnah, orèng sè memecah belah umat Islam, langsung lewat. Èngghi, langsung lèbât. Mon bahasa HP, skip. Èngghi. Mon orèng Madhurâ bâdâ sè nyamana kip, èngghi. Kiptiyah, èngghi. Iyâ, olok kip. Bânnè kip nèka, skip, lèbât. Ghi ta' osa nèngalè nèka. Nèngalè sè laèn, sè manfaat, èngghi. Èngghi rogi ka omor kaulâ ajunan, mon omor kaulâ ajunan untuk nèngalè hal-hal sè ta' saè. Tapè orèng sè kaduwâ' dhâbuna Nabi Muhammad, mandhâr moghâ bânnè kaulâ ajunan, ghi. Orèng sè kaduwâ' nèka amal ketika odi' ta' saè, maka ketika tèngghâl omor, amal nèka berwujud sosok sè celleng, bâuna bucco' luar biasa. Sehingga orèng tersebut bakal atanya, "Sèra hèdâ nèka? Engko' ta' pernah nèngalè makhluk sè seburuk dan sebusuk hèdâ nèka." Amal nèka bakal adhâbu, "Engko' amalla hèdâ." Ketika hèdâ odi' è dhunnya, maka ketika hèdâ tèngghâl omor, engko' èpakon oleh Allah untuk ngancanè hèdâ sampè' hari kiamat. Dhâbuna Nabi Muhammad, orèng nèka ampon tersiksa sareng sèksa kobhur, jhâu lebbi sakè' sèksana karna èkancani oleh amal sè ta' saè. Èngghi terutama orèng binè' nèka, Bu. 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 Ngantok, Bu. Ngangghuy jilbab, Bu. Èngghi. Totop aurat, Bu. Èngghi. Kalowar compo' ngangghuy jilbab. Jhâ' pas coma ka pangajiân tok ngangghuy jilbab, ghi. Pas hadir mantan, oh, rambuta mèra, ijo, konèng, enga' lampu mèra, ghi. La ilaha illallah. Ghi ta' osa macem-macem odi' è dhunnya, ghi, Bu. Odi' è dhunnya nèka singkat. Èngghi mangkana pabânnya' ta'at ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ ajunan belajar ka almarhum almaghfurlah Ki Haji Fathur Razi. Ki Haji Fathur Razi. Ki Haji Fathur Razi nèka termasuk orèng sè pinter. Ketika odi' èngghi, bangun pondhuk pesantren, ngajar, khidmah è jhâlânna Allah. Terus mempersiapaghi untuk kematian. Sebab dhâbuna Nabi Muhammad, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min tsalats." Mon manusia matè, tèngghâl omor, ta' bisa beramal. Kaulâ ajunan è kobhur ta' bisa sholat, ta' bisa apasa, ta' bisa beramal. Illa min tsalats, kecuali ketika odi' kaulâ ajunan ngalako'aghi tello' amal nèka, amal nèka pagghun kèrèm pahala ka kaulâ ajunan, meskipun kaulâ ajunan ampon tèngghâl. Sè partama, shadaqatin jariyah, shadaqah sè pahalana pagghun mengalir ka kaulâ ajunan, meskipun kaulâ ajunan ampon tèngghâl. Enga' ghellâ' nèka masjid, pembangunan, aduh, mumpung. Mon ampon selesai masjid nèka, ta' bisa nyombhâng polè kaulâ ajunan, ghi. Mumpung masjid, mangkana sè ghellâ' nèka ta' lèbât kotak, èngghi. Bisa nyombhâng ka panitia langsung nèka untuk masjid, nyombhâng kaulâ. Sopajâ apa? Menjadi shadaqah. Èangghuy sholat, kaulâ ajunan ampon tèngghâl omor, pagghun dapat kiriman pahala. Maka bagaimana pahala sè didapatkan oleh Kiai Fathur Razi sampai samangkèn? Masya Allah, luar biasa. Tinggal alèngghi tok ghâdhuwân pahala. Subhanallah. Mangkana nèka orèng sè pinter nèka. Mon bahasa orèng-orèng bisnis nèka nyamana investasi akhirat. Sè pahalana pagghun mengalir. Sè kedua, ilmin yuntafa'u bih, ilmu sè bermanfaat. Pon Kiai Fathur Razi sudah jelas, ampon jelas, Ki. Ilmuna manfaat. Bânnya' alumni, jhughân ka masyarakat, jhughân ka pottra, ka keluarga. Tapè sè nyamana ilmu, Pa', Bu', ta' mestè harus dhâddhi orèng alim. Setiap kaulâ ajunan pastè ghâdhuwân ilmu. Èngghi, terutama doa-doa ka panjhennengngan, Bu', ngajhâri ka pottra, karna sè bâdâ è adâ' nèka binè' tok, sè lakè' è kanan. Èngghi, sè lakè' coma è kanan, ghi. Sakonè'. Pola sè laèn bâdâ è sabâ pola, ghi. Oke. Èngghi, Bu. Ngajhâri pottra doa. Luar biasa doa nèka. Guru kaulâ Al Habib Umar pernah carèta, bâdâ sèttong orèng nèka, bâdâ sèttong orèng istiqomah ngalako'aghi duwâ' sunnah Nabi Muhammad. Tangè dâri tèdung, maca doa. Tangè dâri tèdung. Apa doana, Bu? Mon è Sorbhâjâ bâdâ sè nyaot, "Allahumma barik lana." Nèka tangè dâri tèdung langsung nèngalè nasè' nèka, ghi. Alhamdulilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Lastarè maca doa nèka langsung ngangghuy siwak. Istiqomah duwâ' sunnah nèka. Sè laèn èlako'aghi tapè ta' istiqomah. Mon duwâ' sunnah nèka istiqomah, dhâbuna Habib Umar. Sehingga suatu saat orèng nèka dâlem tèdung mimpi matè. Kemudian tangè dâri tèdung, orèng nèka maca doa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Ma' gellap nèka. Kamar engko' nèka ma' gellap, ta' seperti biyasana. Terros nyarè siwak. È ka'dimma siwak, è? Tiba-tiba dâteng duwâ' sinar. Duwâ' sinar nèka atanya, "He, dâ' nyarè apa?" "Engko' nyarè sèwak. Engko' biyasa siwakan, lastarè maca doa." "Loh, hèdâ nèka ampon matè. Hèdâ nèka bâdâ è kobhur. Kami nèka malaèkat Mungkar dan Nakir dâteng akan nanyaè ka hèdâ. Matèna ta' karasa." Padahal coma istiqomah ngalako'aghi duwâ' sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi mon kaulâ ajunan ngajhâri pottra, "Ayo, Na', panjhennengngan mon membangunkan pottra kol sanapa, Bu?" Kol 7, ghi. Repot ta' sholat subuh pottrana nèka. "Ayo, Na', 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 tangè, Na', tangè, Na', subuh, Na', subuh, Na'. Ayo, Na', maca doa, Na'." Ghi. Lastarè nèka sebelum kamar mandi, ajhârraghi ka pottra, "Na', mon maso' ka jeddhing ngangghuy sokon sè Èngghi. Sebelum maso' kamar mandi maca do'a. Apa do'ana, Bu? Ya Allah, mabarik lana polè, ghi. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bâdâ zikir tambahan. Sebelum maso' kamar mandi, sebelum maso' jeddhing, lastarèna do'a nèka, "Bismillahilladzi la ilaha illa hu." Bismillahilladzi la ilaha illa hu. Nèka sebelum maso' kamar mandi. Kenapa? Mon è kamar mandi, kaulâ ajunan kan biyasana buka' kalambhi sadhâjâ, ghi. Ghi sobung pakèyan, ta' ngangghuy pakèyan, ghi. Sedangkan jeddhing nèka kennengngan jin. Mon kaulâ ajunan ta' maca zikir nèka, "Bismillahilladzi la ilaha illa hu," jin nèka bisa nèngalè aurat kaulâ ajunan. Tapè mon kaulâ ajunan maca zikir nèka, "Bismillahilladzi la ilaha illa hu," jin nèka ta' bisa nèngalè aurat kaulâ ajunan. Ketutup matana jin nèka. Subhanallah. Padahal coma sakonè', ghi. Lastarè, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith," ètambâi, "Bismillahilladzi la ilaha illa hu." Terros maso' kamar mandi. Oke, terros keluar kamar mandi, pottra nèka jhughân ètanya, Bu, "Ayo maca do'a." Apa do'ana keluar kamar mandi, Bu? Masya Allah, alumni-alumni nèka luar biasa, ghi. Alhamdulillah. Ajhârraghi ka pottra nèka ilmu sè bermanfaat, meskipun coma sakonè'. "Ballighu anni walau ayah." Sampèyaghi sè dâri Nabi Muhammad meskipun coma sèttong ayat. Adhâ'âr, Cong. Ayo, Cong. Maca do'a, adhâ'âr, Cong. Adhâ'âr ngangghuy tangan kanan, Cong. Èngghi. Ngènom ngangghuy tangan kanan, Cong. Dalam keadaan alèngghi, Cong. Sebelum ngènom, maca bismillahirrahmanirrahim. Ghi lastarè mènom, alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah, jhughân sampèyaghi ka pottra panjhennengngan, Bu. Dhâbuna para ulama, mon kaulâ ajunan ngènom ngangghuy tangan kanan, èmolaè bismillahirrahmanirrahim, terros ngènom, lastarè ngènom sakalèyan, alhamdulillahirabbil alamin, ngènom polè bismillahirrahmanirrahim, lastarè ngènom alhamdulillahirabbil alamin, ngènom polè sè katello' bismillahirrahmanirrahim, ngènom, lastarè mènom alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah mon istiqomah ngalakoaghi nèka, dhâbuna para ulama, bisa timbul rasa benci ka maksiat. Sehingga kaulâ ajunan ta' poron maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal coma gampang, ghi. Alèngghi, èngghi, tangan kanan, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah. Jhâ' sampè' pottra kaulâ ajunan ngènom ngangghuy tangan kiri. Dhâbuna Nabi Muhammad, "La ta'kulu wa la tashrabu bil aisar." Jhâ' ngènom, jhâ' adhâ'âr ngangghuy tangan kiri. Kenapa? Karena syaitan adhâ'âr ngènom ngangghuy tangan kiri. Subhanallah. Alèngghi nèka selain sunnah jhughân sehat. Mon orèng ngènom dalam keadaan alèngghi nèka bâdâ penyaring sè terbuka, sehingga aèng dhâ'ârân nèka tersaring, ta' maso' penyakit, ta' gampang sakè'. Mon kaulâ ajunan adhâ'âr ngènom alèngghi. Nèka ilmu. Ghi mon èlakoaghi olè pottra kaulâ ajunan, kaulâ ajunan ampon tèngghâl omor, kaulâ ajunan pagghun dapet kiriman pahala. Ilmu sè bermanfaat. Apalagi mon kaulâ ajunan ngajhârraghi pottra, ngajhârraghi keluarga, solat. Sabâb samangkèn bânnya', Pa', Bu, kaulâ nèka è lapangan. Ghi. Kaulâ nèka serrèng è lowar. Serrèng è jhâlân, ghi. Mangkana mon bâdâ orèng sè adhâbu, "Habib Ubaidillah itu luar biasa." Bânnè, kaulâ nèka biasa di luar, ghi. Biasa di luar. Terkadang saarè, 2 arè, 3 arè ta' adhâ'âr è compo' kaulâ nèka. Adhâ'âr è lowar tok, è konjhângan, ghi. Nah, kaulâ nèka serrèng è lowar. Terkadang solat è masjid berjamaah, jadi makmum. Oke. Terkadang orèng sè solat sebelah kanan, sebelah kiri nèka takbiratul ihram ta' keluar suara. Sapa ta' sah nèka, Bu? Bu. Masa konè' sè ajâwâb nèka? Kaloppaèn pola alumni nèka. Ta' sah, ghi. Kenapa ta' sah? Ta' keluar suara. Kenapa harus keluar suara? Karena nèka termasuk rukun apa? Rukun qauli. Rukun qauli. Terkadang bâdâ sè adhâbu rukun qauliyah. Sè wajib keluar, wajib èmèrengngaghi oleh kopèngnga dhibi', ta' osa kopèngnga orèng, èngghi. Jadi pelan. Allahu Akbar. Nèka sobung suara. Terkadang cuma lèsan tok. Suarana sobung. "Pak, ma' sobung suara sampèyan, Pak." "Èngghi ngangghuy silent mode." Oh, enga' HP berarti. Mode diam dhâbuna. La ilaha illallah. Terkadang Fatihah juga ta' keluar suarana. Kadang-kadang nga' nèka tok. Padahal harus wajib keluar dari sadhâjâ huruf nèka èmèrengngaghi oleh kopèng kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngangghuy bismillah. Pas palèman dâri umroh, palèman ta' ngangghuy bismillah. "Loh, Pak, Bu, kenapa ta' ngangghuy?" "Ka' è adâ'na Ka'bah, imam ta' ngangghuy bismillah." Madhab laèn nèka. Mon kaulâ ajunan madhab Imam, ngèrèng hadis Sahih Bukhari, sebab dhâbuna Nabi, "La sholata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha." Orèng mon sholat ta' maca Al-Fatihah, berarti sholatta ta' sah. Dan bismillahirrahmanirrahim nèka termasuk ayat dalam surat Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah nèka wajib keluar suara. Dari bismillah sampai waladdallin. Wajib èmèrengngaghi oleh kopèng kaulâ ajunan. Kebanyakan masyarakat è luar, aduh, ya Allah. Èngghi, Bib, engko' ta' mondhuk. Pas harus mondhuk. Bânnè. Panjhennengngan nèka umat Islam, hambana Allah, wajib, mon poron maso' sowarghâ harus. Bâdâ sahabat pola ghi' anyar sahabat nèka. Sholat è sampèng Nabi, lastarè salam, duwâ' raka'at sholat sunnah, Nabi adhâbu ka sahabat nèka, "Shalli fa innaka lam tushalli." Ayo sholat, hèdâ ghellâ' nèka ta' sholat. Padahal ampon sholat duwâ' raka'at salam. Sholat polè nèka. Lastarè salam, pagghun Nabi nyampè'aghi, "Ayo sholat." Sampè' sè katello'. Sahabat nèka adhâbu, "Allimni kaifiyatas shalah, ya Rasulullah." Ajhârraghi kepada abdhina kadhi napa carana sholat, ya Rasulullah. Ternyata sahabat nèka ta' ngalako'aghi sèttong rukun sè nyamana tuma'ni. Karena mungkin èpèkkèr sholat sunnah ta' tuma'nina sahabat nèka. Meskipun sholat sunnah wajib, rukun sholat nèka pagghun wajib supajâ sholat nèka sah bisa ètarèma oleh Allah, apalagi sè wajib, apalagi sè rukun. Mangkana èsampè'aghi, "Wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Barang siapa sè beramal ta' ngangghuy èlmo, amalanna nèka ètola' oleh Allah, ta' ètarèma oleh Allah. Rogi. Beramal tapè ta' ètarè. Mangkana wajib sè nyamana belajar nèka, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa fi riwayatin wa muslimah." Èngghi. Mangkana wajib. Kenapa wajib? Supajâ ibadah kaulâ ajunan nèka sah, bisa ètarèma oleh Allah. Bânnè kardhip, èngghi. Bânnè kareppa dhibi'. Sè penting engko' sholat, apa? Mon ta' ngangghuy èlmo ètola' oleh Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Terros rukun qauli sè katello' apa, Bu? Apa, Bu? Lopaèn. Apa? Repot nèka. Mon sholat lèma' bâkto kaulâ ajunan nèka saarè samalem. Sè katello' tasyahud akhir, tahiyat akhir. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut. Sampè' ngocappaghi duwâ' kalimat syahadat. Sunnah ngocappaghi duwâ' kalimat syahadat nèka, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jadi sunnah tasyahud ngangghuy huruf 53, nèka 50, nèka tello'. Dhâddhi mon ampon èkonci nga' nèka ta' bisa gerak-gerak, ghi. Bâdâ orèng sè sholat nga' nèka, ghi. Sinyalla lemmot nèka, ghi. Mon kaulâ ajunan ngangghuy pendapat Imam Syafi'i, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Anèka rukun qauli dhâri at-tahiyat wajib èmèrengngaghi ollè kopèng kaulâ ajunan. Sampè' ngocappaghi duwâ' kalimat syahadat. Sè kaempa', sholawat lastarèna tasyahud akhir, minimal Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Minimal ngangghuy Sayyidina, ghi. Jhâ' ngèrèng orèng sè ta' poron Sayyidina. Kaulâ ajunan, Bu, ghâdhuwân bapa', èngghi. Misal bapa'an nyamana Sarman. Bâdâ sè nyamana Sarman ka'dinto bapa'an? Sobung, ghi. Bâdâ sè nyamana Sarman, bâdâ Sarman. Bâdâ. Sam'un, bâdâ Sam'un. Bâdâ jhughân. Bâdâ orèng ghâdhuwân bapa' nyamana Sarman ta' èakui sareng pottrana nèka. Nèser bapa' nèka, ghi. Pa' Sarman nèka, ghi. Kaulâ ajunan ghâdhuwân bapa' nyamana Sarman, misal, ghi, Bu. Èolok nyamana tho', "Man Sarman," ngamok apa ta' ngamok? Padahal coma bapa' nèka, ghi. Bânnè nabbhi. Èolok ba, embu', èolok bu, èngghi. Ma', èngghi. Ta' èolok nyamana, Natina. Oh. Langsung ègorèng sampèyan, ghi. Padahal ghi' buru bapa', ghi' buru embu'. Èngghi, ustad èolok, bâdâ nèka Ustad Junaidi nèka, masyaallah. Èolok ustad. Ta' èolok nyamana tho'. Ustadzah, apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Ma' bâdâ ommat ta' poron ngolok Nabi Muhammad ngangghuy Sayyidina. Adhu, ommat apa nèka? Sungguh terlalu, èngghi. Minimal Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nèka sè wajib èmèrengngaghi ollè kopèng kaulâ ajunan. Rukun qauli sè kalèma' apa? Salam sè terakhir. Assalamualaikum, salam sè pertama. Jadi rukun qauli bâdâ sè pertama takbiratul ihram, sè kedua Al-Fatihah, sè katello' tasyahud atau tahiyat akhir, sè keempa' sholawat lastarèna tahiyat akhir, sè kalèma' ajhârraghi kepada pottra ajunan. Ayo, Na', mon sholat nga' nèka, Na'. Rukun, bâdâ sè nyamana tuma'ninah, bâdâ sè nyamana, èngghi, rukun qalbi, sè nyamana niyat, bâdâ sè nyamana qauli. Ajhârraghi kepada pottra. Mon kaulâ ajunan ampon tèngghâl omor, pottra nèka nglakowaghi sadhâjâna rukun-rukun sholat, sholat sah bisa ètarèma oleh Allah, kaulâ ajunan jhughân mendapatkan pahala. Nyaman apa ta' nyaman? Nyaman. Ngajhârraghi ka pottra dhibi', ka tarètan dhibi'. Ghi, ta' osa, oh, acerama, ta' osa. Cokop engko' bhâi sè acerama, ghi. Mon panjhennengngan sadhâjâ acerama, dhâggi' ta' ngonjhâng kaulâ, dhâggi', ghi. Nah, nèka masalah ilmu sè bermanfaat. Sè katello', enga', Kèyaè Fathur Razi, ghâdhuwân pottra, masyaallah. Pottra-pottra sè soleh dan solehah, ghi. Waladin shalihin yad'u lah. Pottra sè soleh sè ta' kaloppaèn ka kaulâ ajunan, sè selalu mendoakan kaulâ ajunan. Mangkana, Pa', Bu, mon bisa dâlem sèttong arè bâdâ sèttong solat kaulâ ajunan nèka solat berjamaah sareng keluarga. Lastarè solat, meskipun ta' bisa bahasa Arab, Pa', ngangghuy bahasa Madhurâ ta' ponapa, Pa', ghi. Ya Allah, abdhina kirim Fatihah, ya Allah, kepada bapak abdhina sè nyamana Sarman, ya Allah. Ghi. Ma' ghellâ' sampèyan mon adhâbu Sarman nèka, ghi. Bâdâ orèng sè terkenal ghi nyamana Sarman. Terkenal è sosmed, ghi. Nèser Sarman nèka. Abdhina kirim Fatihah, ya Allah. Untuk bapak abdhina sè anyama, èngghi Sarman, ya Allah. Untuk embu' abdhina sè anyama, sèra? Tukiyem, ya Allah. Èngghi. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Pottra nèka bakal onèng, bakal belajar ka kaulâ ajunan. Oh, nga' nèka, ghi. Mon orèng seppo ampon tèngghâl omor, kirim, minimal kirim surat Al-Fatihah. Sampè'-sampè' guru kaulâ Habib Umar ètanya oleh orèng, "Habib, Apa manfaat bapa' atau embu' maso'aghi pottra ka madrasah atau ka pondhuk pesantren? Habib Umar nyampè'aghi, "Dhimèn bâdâ orèng sè ahli ma'siyat, sèyang malem ama'siyat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matè orèng nèka. Matè èsèksa è kobhur. Adhu, sakè' sèksa kobhur, Pa', Bu'. Ya Allah, jauh lebih sakè' daripada dibakar hidup-hidup è dhunnya. Sèksa kobhur nèka sakè' luar biasa." Tiba-tiba, pottrana nèka èmaso'aghi ka madrasah. Ketika ghi' buru pottra nèka belajar Bismillahirrahmanirrahim, èajhârraghi oleh ustad, "Bismillahirrahmanirrahim." Sè pottra ketika ngocab'aghi, "Bismillahirrahmanirrahim," Allah makon malaèkat, "Stop, jhâ' èsèksa orèng nèka." Loh, dhâbuna malaèkat, "Ya Allah, nèka hamba ajunan sè palèng luar biasa, ya Allah, sè palèng kurang ajar, ya Allah. Pantes èsèksa lebbi sara dhâri nèka, ya Allah. Kenapa dihentikan siksanya, ya Allah?" Èngghi pottrana ngocab'aghi, "Bismillahirrahmanirrahim." Cuma bismillah tok. Maka dhâbuna Allah, "Mana rahman saya? Mana kasih saya kalau saya siksa bapaknya? Mana sayang saya kalau saya siksa bapaknya?" Maka dengan berkat Bismillahirrahmanirrahim dari sang pottra, bapak nèka bebas dari siksa kubur. Subhanallah. Apalagi mon pottra ajunan belajar è pondhuk pesantren, ya Allah, maca Al-Qur'an, maca hadis Nabi Muhammad, sakalèyan alèngghi menuntut ilmu, sakalèyan alèngghi belajar, pahalana nèka lebbi saè dhâri dhunnya beserta isina. Pahalana rajâ, lebbi saè daripada sholat 1000 rakaat, lebbi saè daripada ibadah sunnah selama setahun. Cuma sakalèyan tok belajar. Dâlem saarè sanapa kalè belajar? Subhanallah. Mangkana kaulâ ajunan harus meniru nèka. Alhamdulillah, Kiai Fathur Razi nèka termasuk orèng sè sukses ketika odi' è dhunnya. Sebab samangkèn ketika tèngghâl omor, aduh, kiriman pahala nèka luar biasa. Nèka terakhir kaulâ carèta, terakhir ghi. Ampon kol sanapa nèka? 10.30. Lebbi sajjhâm kaulâ ceramah nèka. Oh, ta' kerasa. Kaulâ ta' kerasa, mon sampèyan? Kerasa ghi? Oh, jhâ' ngomong napa, Bu? Terakhir nèka, kisah terakhir èsebbhuttaghi dâlem kitab, mon ta' sala Tanbihul Ghafilin. Bâdâ orèng wali soleh amimpi padang alam barzakh. Bânnya' orèng, jutaan orèng. Jutaan orèng nèka ketika bâdâ rumput sè ghi' buru tumbuh dhâri tana, langsung rebutan. Nèngalè bâdâ sèttong orèng alèngghi è korsè, santai, ta' ngèrèng rebutan. Maka orèng soleh nèka dâteng ka orèng sè alèngghi è korsè, "Pa', alam nèka alam apa, Pa'? Ma' bânnya' orèng apolong jadi sèttong, Pa'." "Oh, nèka nyamana alam barzakh atau alam kubur." "Oh, nèka, Pa', rumput sè ghi' buru tumbuh dijadikan rebutan oleh orèng-orèng. Nèka apa nèka, Pa'?" "Nèka doa sè bersifat umum. Wal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Nèka pahala sè bersifat umum dijadikan rebutan oleh ahli barzakh, oleh ahli kubur. Sadhâjâna poron pahala. "Wah, ma' sampèyan ta' ngèrèng rebutan, Pa'?" "Oh, èngghi, mon engko' santai, alhamdulillah. Engko' nèka alhamdulillah ghâdhuwân pottra sè ghâdhuwân toko è pasar. Mon sobung pembeli, pottra kaulâ nèka maca Al-Qur'an, menghadiahkan pahala Al-Qur'an ka kaulâ. Mangkana kaulâ alhamdulillah santai, ta' ngèrèng rebutan." Karena apa? Dapat kiriman pahala dari pottra, dari bacaan Al-Qur'an. Lastarè sanapa bulân, orèng soleh, wali soleh nèka mimpi polè. Alam sè padâ, orèng sè asllina alèngghi, samangkèn ngèrèng rebutan. Maka ètanya, "Pa', kenapa samangkèn ngèrèng rebutan jhughân, Pa'?" "Oh, èngghi, pottra kaulâ sè biyasana maca Al-Qur'an, ngèrèm pahala Al-Qur'an ka kaulâ, jhughân ampon tèngghâl omor. Jadi sobung orèng sè kèrèm pahala ka kaulâ samangkèn, kaulâ jhughân ngèrèng rebu." Mangkana èsebbhut pottra sè korang ajhâr mon ta' ngèrèm pahala minimal Fatihah ka orèng, merepotkan orèng seppo è alam barzakh. Ngèrèng rebutan, samangkèn sanapa juta sè è alam barzakh. Pas orèng seppo sampèyan ampon seppo, ampon ta' kowat, kala terros, èngghi. Tapè coba mon kaulâ kaajunan, kèrèm Fatihah tok lastarèna solat, cokop. Ya Allah, ta' ngartè bhâsa Arab. Ya Allah, abdhina, ya Allah, kèrèm Fatihah, ya Allah. Untuk bapa' abdhina sè anyama Sarman polè, ghi. Sobung sè laèn nyamana. Osman, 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 ghi. Abdullah, ghi. Oh, Abdullah, maca sè lengkap bânnè Dul, ghi. Abdullah atau Ahmad, bânnè Mat tok, ghi. Sebbut nyamana sè lengkap. Embu' abdhina sè anyama Fulanah binti Fulan. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Nga' nèka tok. Setiap lastarèna solat. Bakal senneng, bakal bahagia orèng seppo kaulâ ajunan è alam kubur, ghi. Dan jhughân bisa ngajarraghi pottra. Oh, nga' nèka, ghi. Mon orèng seppo ampon tèngghâl omor, minimal lastarèna solat kèrèm surat Al-Fatihah. Sekian sè bisa kaulâ sampèyaghi, mandhâr moghâ bermanfaat. Amin. Semoga dengan berkat acara di pagi hari ini, semua dosa kita, semua dosa orang kita cintai diampuni oleh Allah, semua kemaksiatan kita dan mereka dihapuskan oleh Allah, kita dan orang-orang kita cintai dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang beriman, yang bertakwa, yang saleh, salihah, yang mudah melaksanakan segala perintah Allah, mudah pula menjauhi larangan-larangan Allah. Semoga kita dan orang-orang kita cintai dan semua umatnya Nabi Muhammad diberi taufik dan hidayah oleh Allah, sehingga kita dan mereka cinta taat, benci maksiat. Semoga kita dan semua orang yang kita cintai, terutama segenap keturunan Kiai almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathur Razi, dikabulkan semua hajatnya oleh Allah, dimudahkan semua urusannya oleh Allah, diberi rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah dari Allah, dipanjangkan umurnya di jalan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah dalam keadaan sehat walafiat. Dan semoga semua amal yang kita lakukan, yang dilakukan oleh segenap putra-putri keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathur Razi diterima oleh Allah, dan pahalanya kami hadiahkan, ya Allah, kepada beliau almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathur Razi, ya Allah. Jadikanlah kuburan beliau sebagai taman surga, ya Allah. Lapangkanlah kuburan beliau, ya Allah. Berikanlah cahaya di kuburan beliau, ya Allah. Jadikanlah amal saleh beliau, ya Allah, sebagai teman beliau di alam kubur beliau, ya Allah. Bahagiakan beliau di alam kubur, ya Allah, sebagaimana beliau telah membahagiakan banyak hamba-Mu di atas muka bumi ini, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kalau sudah sampai ajal kami dan orang-orang yang kami cintai, ya Allah, cabutlah nyawa kami dan mereka dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah. بجاه والد فاطمة أمنن بحسن الخاتمة يا الله. يا الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kaulâ porana atanya polè tentang rukun qauli sè lèma'. Sè pertama, takbiratul ihram. Sè kedua, Al-Fatihah. Sè katello', tahiyat akhir. Sè keempa', sholawat lastarèna tahiyat akhir. Sè kalèma', salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.